Auntie Clara. Auntie Clara. Songs ito ng homework, Shem. Yeah, ntwana le. Nandazi bantu education. Hey, ntwana. Hayi man. Hayi boy thina khonto inzima mus apha. Kuthiwa name 5 animals that lives inside water. Number 1. Andizokunikeza i-answer. Isele. Frog. A frog. So name the other 4 when. Oh, stop. Ngibaba lesicoco, ngimaka lesicoco, ngibhuta lesicoco, ngiseswa lesicoco. Wena unosazoyi-repeata le grade. Igaka into eniyithethayo zenzele. Andazi kutheni uDom umncinci. Intwana iDom kodwa incinci. Yasizenzele.